Tutaj jeszcze obvykle tempa. Julian. Poczekaj na swoje. Natan z Marcelem, zdjęcie krycie, zdjęcie.
Dobrze, dobrze. Ostatnie 10. Tak samo. Albo ten. Wyliczenkę.
Szybciej wychodzimy do podania! Tak, łączka się.
Uwaga. Blisko, blisko. Nie dopuścić do... Adam. Wszystkim z mlekiem, a Bartek z mlekiem. 4 piąte, nie mleka. 4 piąte możesz, nie mleka. Mi też tak 4 piąte. Tak, Szymon.
Chama Micho. Poprawka.
Głowa do góry.
Szymon Michał. Rozgrzewajcie się tym samochodem.